Byenvini asou plato Espérance TV. Gracien, byenvini. Mèsi, mèsi pou akèy ou. Mwen ka pwofité lokazyon pou mwen salyé tout manmay entènot, tout manmay Espérance TV. Mwen ka di yo byenvini adan émisyon. Wi, gras pou Bondyé, nou an vi. Mé wi. É kè i ka kontinyé itilizé nou, épi lé mèg mwayen pou nou pé sa prézanté pawòl li, mé wi, épi éfikasité asou dirèksyon di Sentèspri. Gracien, nou toujou andidan gran tèm-lan, pran swen di sé mouton mwen an. Wi. É sé Jézi ki ba tout dirijan konsign-tala, koumanntman-tala, é ki ba nou zouti osi pou nou pé sa mennen byen tach-tala, épi bokou lanmou andidan tjè nou, limilité, épi apiyé kò nou asou Jézi Kris. Nou fini palé lòt jou-a di mannyè Jézi té santré andidan tou sa Pyè ékri. É ki mannyè sa enpòtan pou andidan lavi nou, Jézi pou èt an mitan tou sa nou ka fè. Alò kè nou kay abòdé tèm-tala jòdi-a, divini moun-lan zòt pou yé a. Annou priyé pou nou koumansé moman-tala. Papa Dyé, nou ka rimèsyé'w pou gras ou ka fè nou, mizérikòd ou, bonté ou ka manifèsté ba nou. Nou ka ouvè pawòl-la, Papa. Sé pawòl-la ki sant lavi nou é ki ni lavi andidan'y. Voyé Lèspri Sen pou édé nou, pou gidé nou, pou nou sa twouvé, pou nou konvèsé épi Jézi. Nou ka priyé'w pou tout manmay ki kay kouté, ki kay wè, an Jézi. Amèn. Amèn. Enben, moman-an rivé pou nou ouvè Bib-la, andidan 2 Pyè, kou-tala nou ka abòdé dézyèm lèt-la. Wi, dézyèm lèt-la. É sé épi imilité, en, nou ka abòdé pawòl Bondyé. Épi bokou imilité. Donk, tit-la, sé Divini moun-lan zòt pou yé a. An fransé, i di, Soyez qui vous êtes. Mé wi. Défwa, nou ka ba aparans, é an réyalité, sé pa sa, Gracien. Sé sa, absoliman. Absoliman. Mé atravè chiminman-tala nou kay wè la, Pyè ka montré nou pou nou pati d'an pwen, pou nou arivé a an pwen. É sèlman épi lèd Bondyé. Épi lèd Bondyé. Wi, tèks-la nou té pou médité anlè'y la, é ba nou an ti réflèksyon anlè'y. Alò, i ka di nou ladan 2 Pyè chapit 1, lé vèsé 5 a 7, i ka di nou, C'est pour cette raison, faites tous vos efforts pour joindre à la foi la force morale, sa vé di la vertu, à la force morale, la connaissance, à la connaissance, la maîtrise de soi, à la maîtrise de soi, la persévérance, à la persévérance, la piété, à la piété, l'affection fraternelle, à l'affection fraternelle, l'amour. Ou sé di vèsé-a ka pran nou a an pwen A pou mennen nou a an pwen Z. É sa, sa sé an chèminman? An chèminman, sa an chèminman. Sé konsidéré sé an lèskalyé ou ka grenpé. Donk pou monté, pou rivé o somè. Wè. Donk nou pa ni étap pou brilé, nou pou swiv pwosésis nòmal la. Pou swiv pwosésis-la. Sé konsidéré sé an mézon ou ka konstwi. Imaj-la bèl. Sé an mézon ou ka konstwi. Ou ka pati di fondasyon, épi ou ka lévé, épi ou ka monté, ou ka monté, jiska ou rivé a twa. Wi, prèmyé éléman ki enpòtan la, sé kisa, Gracien, andidan tèks-la? I ka palé nou de, pour cette raison, il faut nous joindre à notre foi. La foi. La foi. Alò, jis avan nou antamé, mwen lé di manmay entènot, manmay téléspektatè, ke épit-la nou ka, dézyèm épit-la, Pyè ékri la, i ni twa chapit sèlman andidan'y. É i ni 61 vèsé an tout. Prèmyé chapit-la, i ni 21 vèsé, dézyèm-lan, 22 vèsé, épi twazyèm-lan, i ni 18 vèsé. An tout, 61 vèsé, kondansé, mé i ni enstriksyon èkstraòdinè andidan'y. Wi, alò, andidan sé 14 vèsé-tala, kisa ki rèsòti andidan sé 14 vèsé-tala? Adan 14 vèsé-tala, mé i ni bon doktrin épi bon ansèyman, nou ka wè an prèmyé lyé, ni justification par la foi. Wè, i ka pasé answit à la puissance de Dieu, pwisans Bondyé ki pé fè de nou de nouvelles créatures, de nouvelles vies, lè nou sibòdoné lavi nou, nou ankré lavi nou adan Jézikri. I ka palé nou de vérité enkwayab. I ka di nou ke nou ni la posibilité di participer à la nature divine. M pa sav si ou ka konprann sa, en. Pou nou participer à la nature divine, nou ni la posibilité, gras a lafòs Bondyé, di fui la corruption ki ka ègzisté adan mond-lan pa lakonvwatiz, an dòt tèm, nou ni posibilité di rèsté sen é sanktifié an Jézikri. Glwa a Dyé. Ében, amèn. Wi. Alélouya. Alò, annou palé di an fwa ki présyé. Silon Pyè, kisa nou risivwè an Jézikri? Nou kay li sé pasaj-la pou nou konprann kisa Pyè lé di nou la, dan 2 Pyè 1, vèsé 1 a 4. Alò, Pyè ka di nou, i sé Simon Pyè, sèvitè é apòt Jézikri. I ka di à ceux qui ont reçu en partage une foi du même prix de la nôtre, par la justice de notre Dieu et de notre Sauveur Jésus-Christ. Que la grâce et la paix vous soient multipliées par la connaissance de notre Dieu et de notre Sauveur Jésus-Christ. Wi, andidan salitasyon-tala, on diré Pyè lé plasé an baz ki fondamantal, piskè èskè ou pa té ka jwenn pwoblèm-tala a lépòk, piskè sé lé krétyen de la dyaspora ki jwenn la, éti kè Pyè ka jwenn dé pwoblèm, éti kè moun kwè fòk ou fè an bagay pou sové. Absoliman. Fòk ou fè lézèv, le salut par les œuvres. Wi, mé Pyè ka mété labaz, i ka di kè nou risivwè menm fwa an pataj. Le salut ne s'obtient que par la foi. É Pyè ka riprésize sa Pòl di nou, adan Éfézyen 2, vèsé 8, c'est par grâce que nous sauvés par le moyen de la foi. Sé pa an èv ki èkstèryè an nou, sé pa an èv ki andidan nou nou pé fè pou nou èt sové, mé sé an favè Bondyé fè ba nou. Wi. Alò, i ka di nou fwa, é nou érityé an fwa de menm pataj, menm fwa-tala nou risivwè an pataj. Wi. Alò, avan nou li vèsé 3 é 4, wi, é nou sav, sa toujou ka fè an gwo déba, la justification par la foi. Souvan, yo ka akizé nou kè nou pa konprann la justification par la foi. Sa si konpliké, Gracien? Ah, la justification par la foi. Épi dayè, sé mésaj-la ki ka koulé a. Sé kòm an vidajan. Lòm pé pa fè ayen, kèlkèswa konésans i ni, kèlkèswa posibilité, kèlkèswa fòtin li, kèlkèswa savwa li, douvan lè sali, i pé pa fè ayen pou satisfè jistis Bondyé. I na kè sé Bondyé ki pran linisyativ di sové lòm. É sa lòm pou fè sèlman, sé kwè, kwè épi aksèpté. É sé pou sa mwen lé di kè épit-tala ka mété douvan nou l'exercice de notre volonté. Kisa ki lavolonté? Volonté sé motè la pèsonalité imèn. Sé li ki ka fè'w avansé é rèkilé. Alò, dé posibilité, mentnan, sé aksèpté épi fè chwa. Fè chwa épi avansé. Dakò. Nou ka pousuiv lèkti-a, adan vèsé 3 é 4 di 2 Pyè. Alò, mentnan, é sa bèl, mwen enmen tèks-tala, wè, lè mwen li tèks-tala, mwen ka souri lè mwen ka li sa. Pyè ka di nou, vèsé 3, comme sa divine puissance nous a donné, retenez bien ces mots-là, tout ce qui contribue à la vie et à la piété au moyen de la connaissance de celui qui nous a appelés par sa propre gloire et par sa vertu, lequel nous assure de sa part les plus grandes, les plus précieuses promesses, afin que par elles, vous deveniez participants de la nature divine en fuyant la corruption qui existe dans le monde par la convoitise. Ah, sa sé an bèl bagay. Alò, ki mannyè nou pé vini patisipan de la nati divin é nou imen? Ah, é sé la, jistèman, pa lagras Bondyé. É sé lagras Bondyé. Bondyé, sé lagras li ki ka pran mentnan an nonm souyé, an nonm sal, an péchè, ki ka santi, ki vréman dégelas. Épi, i ka fè di li an èt nouvo. É sé pou sa, tèks-la ka di nou, mais si quelqu'un est dans le Christ, i sé an nouvèl kréyasyon, an nouvèl rèkréyasyon de Dieu. Choses anciennes passées, toutes choses sont devenues nouvelles. Mwen lé ouvè, jis si ou ka pèmèt mwen, ouvè an ti parantèz. Dakò. Moun-lan ki ka ékri isi-a la, nou ka ritwouvé moun-tala adan Lévanjil dè Matyé, chapit 19, vèsé 27. Lè Jézi di, kité ti bato ristik-tala, vini, mwen kay fè di ou an péchè dòm. Ou kay fini arété péché pwason. Pyè di, wi, mwen ka vini, mèt, mé pa oubliyé, mwen ka lésé ti bato-tala, sé li ki gannpen mwen. Mé mwen kité'y épi mwen vini jwenn ou. Mé Senyè, mé kisa sa kay vini di mwen? Ki avni ou ka ban mwen? Jézi di, pa krenn. ni pèsonn ki pa kité manman'y, papa'y, tè li, byen'y, mentnan ki pa érité le centuple épi lavi étènèl. É mwen di, i di yo, é mwen menm, mwen kay di zòt, zòt kay asiz anlè 12 twòn, é zòt kay jij an Izrayèl. Pasaj-la bèl. Pasaj-la bèl. Mé èskè jòdijou, nou pa ni menm réflèksyon-tala pou di, nou ka pèd tan nou, é nou fè otan sakrifis, épi konditiré nou pa satisfè? Si ou ni an moun ki pa satisfè, sa sé pwoblèm moun-lan. Mé lè nou ka li ékri-tala, nou wè Pyè pozé Jézi kèsyon-an. Jézi di i pa krenn, suiv mwen. Mé isi-a, Pyè ka di nou, sa divine puissance nous a donné tout bagay ki ka kontribyé a lavi. Antretyen lavi fizik ou, ou pé bwè, ou pé manjé. A lavi spirityèl, mentnan, risivwè Lèspri Sen, risivwè la force de Dieu, la sanctification, épi ou ka vini participant de la nature divine, ou pé ni posibilité épi lèd Bondyé di fui la corruption, fui le mensonge, fui tout sa ki négatif, épi di non, mwen sé an enfant de Dieu, mwen ka viv an vi transfòmé an Jézi. Donk, léléman prensipal, sé lafwa. Lafwa. Ki ka pèmèt nou di sézi di sézi gras Bondyé. É lagras sé an don. Travay andidan nou, an favè. Donk, sa vé di, èskè sé an bagay nou mérité? A, mé non, sé an favè, sé an kado Bondyé. Pèsonn pé pa di, di an bèt lèstomak douvan Bondyé pou mwen di, mwen mérité sa. Non. Èskè sé pa paskè i gratuit? Èskè paskè sé an don kè nou ka néglijé an osi gran sali? Sé sa. É sé pou sa tèks-la di nou, fo pa nou néglijé le salut. Sé an kèsyon Bondyé kay pé pa réponn. Kouman nou kay pé néglijé an si gran sali? Wi. Nou wè, i ka fini asou an mo, sé lanmou, ki la finalité de la vertu chrétienne. Lanmou agapé. Wi, wi. Lanmou, i ni lanmou filial, i ni lanmou fratènèl, i ni lanmou éros, lanmou ka dévlopé an rega an madanm ou, lanmou filial, sé lanmou pou ich ou, en, é lanmou fratènèl, sé lanmou entre les frères et sœurs de la fraternité dans la communauté, ében, sa chapoté par le suprême amour, lanmou agapé, lanmou. Wi, alò, nou kay fè Bib-la palé, nou kay pran sé tèks-tala, 2 Pyè 1, vèsé 5, 7, Women 5, 3 a 5, Jak 1, vèsé 3 a 4, épi Galat 5, 22, 23. Donk, kisa tout sé tèks-tala ka ansényé nou? É an vèti, sé kisa? Alò, donk, nou ka li sé tèks-la. Nou ka li sé tèks-la. À cause de cela même, faites tous vos efforts pour joindre à votre foi la vertu, hein, ou ankò, bonne disposition, maintenant, à votre foi la vertu, à la vertu la science, la connaissance, d'accord ? Hein, à la science, la tempérance, hein, la tempérance, d'accord ? Hein, à la tempérance, la patience, à la patience, la piété, à la piété, l'amour fraternel, à l'amour fraternel, la charité. Alò, nou ka wè donk, sé échelon, sé an èskalyé. Wi, wi. Sé an èskalyé. Mentnan, nou ka wè konsènan la vertu, sé lé dispozision, en, andidan pou, mentnan, ki ka pèmèt ou di fè le bien, hein, de persévérer dans le bien et de fuir le mal. Ce sont des qualités ou des forces morales. Mentnan, lè nou ka li, pa ègzanp, adan Women chapit 5, nou ka wè menm konstitision de fraz-la, yonn ka apiyé anlè lòt pou avansé. Donk, nou ka wè an krétien, sé an moun ki pou èt ékilibré. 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 Ou pé pa soté, lè ou ka monté lèskalyé-a, ou pé pa soté, ou pé pa soté, ou néglijé an mach, ou pé kasé janm ou, ou konprann? Ou pé pa di kòmkwa ou krétien, an fwa pou tout, é ke ou ka fè sa ou vlé fè, pa ni zafè tanpérans, pa ni zafè lanmou fratènèl, mwen krétien, chak bèt a fé, kléré pou nanm yo. Non, non, sé an ansanm, é sé an sòk. É chak sòk-la, yonn ka apiyé anlè lòt pou vini an édifis. Wi, nou ka li, pa ègzanp, adan Women chapit 5, vèsé 3, vèsé 3 a 5. Women 5, vèsé 3 a 5, nou ka li la menm, épi gadé menm ékwasion-an, toujou. Bien plus, nous nous glorifions même dans les afflictions, sachant que l'affliction produit la persévérance, l'affliction produit la persévérance, la persévérance, la victoire dans l'épreuve, et cette victoire, l'espérance. Or, l'espérance ne trompe point, car l'amour de Dieu est répandu dans nos cœurs par le Saint-Esprit. Kon wè donk ékwasion-an, i ni lafliksion, mé lafliksion ka pwodui, I di nou, hein, l'affliction, sachant que l'affliction produit la persévérance, la persévérance, la victoire dans l'épreuve, la victoire, l'espérance. Wi. Lékwasion. Pawòl an bouch pa chay, ni an èksprésyon ka di sa. Wi. Yo ka di sé moun-lan ki tjenbé lanspwè-la ki sav si i cho. Wi, sé kouto sèl ki sav kisa ki an tjè moun. Pou ki rézon isi-a Pòl ka ba nou konsèy-la ke lafliksyon pou mennen nou a pèsévéré, donk rann nou pli solid, pou afèmi nou, alò ke jòdi jou nou ka wè anlo moun ka bat bè, ka bésé lé bra, ka dékourajé. Ka dékourajé vit. Mé mentnan, é alò, ki solisyon nou pé pòté pou sa? Ki konsèy? Mé nou ka raplé, le but suprême, sé gadé a Jézi. Jézi di, ayez le regard sur moi. Gadé a Jézi. I di'w Kris soufè ba'w, afen ke i ba'w an ègzanp, afen ke ou suiv tras li. Mentnan, sé apiyé anlè Jézi. Mentnan, lachè ka di nou, non, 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 évité lasoufrans. Non, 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 évité sa, évité sa. Sé lachè ka di sa. Mé lè Lespri de Dié ka dirijé'w, i ka mennen'w dan dé sitiyasyon pafwa. Ki mo ou anplwayé la? Lespri Bondié. Lespri Bondié. Lespri. Nou pasé 3 mwa ka étidié le Saint-Esprit, é nou wè ki manniè i ka viré vini. Donk sé li ki motè-a. Nou ni pou nou èt batizé di Sentespri, vréman, batizé, vréman batizé di Sentespri. An kotjokoko épi le Sentespri. É lè nou ka wè la, nou ka wè le Sentespri ka mennen nou dé koté menm nou pa janmen swété alé épi lachè nou, ou konprann? Mentnan, mé sé pou fè nou andiré, pou nou vini pèsévéran épi pasyan. Wi, annou pran dé zòt tèks-la rapidman, paske sé tèks-la enpòtan. É Jak 1, vèsé 3 a 4, épi Galat 5, 22. Jak. Alò, Jak, mentnan, nou ka wè toujou menm ékwasyon-an. Mé sé toujou manniè pawòl Bondié bèl, épi Bib-la, sé lojik andidan'y. Alò, kisa nou di la? Nou di Jak. Jak chapit 1, vèsé 3 a 4. Jak chapit 1, vèsé 3 é 4, nou ka li. Mentnan, alò, nou ka li vèsé 2 pou konprann. Mes frères, regardez comme un sujet de joie complète les diverses épreuves auxquelles vous pouvez être exposés, sachant que l'épreuve de votre foi produit la patience. Sé sa nou wè toutalè. Nou ka ritrouvé lé menm èksprésyon. Ében, mais il faut que la patience accomplisse parfaitement son œuvre, afin que vous soyez parfaits et accomplis, sans faillir en rien. Ou wè, sa, la pèfèksyon. Sa fò, pasaj-tala. Ah wi. É èske nou pé soulinyé sé mo-tala? Wi. Mais il faut que la patience accomplisse son œuvre. Parfaitement son œuvre, afin que vous soyez comment? Parfaits. Sé mo-a ka viré dé fwa. Parfait. Et accomplis sans faillir en rien. Ouais, parfait dans notre espérance. Sa sé lidéyal. Sé sa. Sa sé lobjèktif. Absoliman. É lòske nou ka li Galat 5, vèsé 22, i ka di nou, lè ou wè Lespri de Dié ka travay andidan'w, mi sa ou ka wè. Lanmou, en, sé fwi-a, épi sèt fasèt li, en, lanmou, lajwa, lapè, sa sé lé vèti, lapasyans, en, la bénignité, la fidélité, la dousè, épi latanpérans. É nou ka wè ékwasyon-an Pyè ka ban nou an, nou an dwa filé épi sa. Donk, si an moun an Jézi Kris, i pou ni le Sentespri, é i pou otomatikman ripwodui sé fwi-tala. Absoliman. Sé fwi-tala. Annou avansé, piske nou ka goumen épi tan-an la. Wi, alò, i ka di konsa, vini krétyen-an zòt pou yé a. Ki mannyè nou, lé krétyen, nou pou viv fwa nou? Alò, Pyè ka ba nou, mentnan, adan 2 Pyè, nou ka li 2 Pyè chapit 1, nou ka li lé vèsé 8 a 11. La, nou ka li an présyé konsèy la ki enpòtan pou sanktifikasyon pèp Bondyé, pou nou menm. Dakò. 2 Pyè, nou ka li chapit 1, vèsé 8 a 11. Nou pa oubliyé, nou fini li an ékwasyon. Alò, i ka di, de 8 a 11. Si ces choses sont en vous, sa nou fini soulinyé toutalè-a, la foi, la piété, la patience, et cetera. Si ces choses sont en vous, et si elles sont avec abondance, elles ne vous laisseront ni oisifs, ni stériles pour la connaissance de notre Seigneur Jésus-Christ. Mais celui en qui ces choses ne sont point est aveugle, il ne voit pas loin, et il a mis en oubli la purification de ses anciens péchés. Verset 10. C'est pourquoi, frères, appliquez-vous d'autant plus à affermir votre vocation et votre élection, car en faisant cela, vous ne broncherez jamais. C'est ainsi, en effet, que l'entrée dans le royaume éternel de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ vous sera pleinement accordée. Alò, mwen kwè la nou ni asé konsèy pou nou tjenbé fò épi sèvi Bondyé kon i ka mandé a. Bib-la di nou, isi-a, Pyè di nou, si sé bagay-la nou fini énonsé a, lafwa, lavèti, lapasyans, lakonésans, la maîtrise de soi, tout bagay-tala andidan nou, nou pa kay ni wazif, ni stéril. Sa vé di ke an moun ki wazif, sé an moun ki pa ka fè ayen. I pa ka fè ayen. I la anlè kò'y, i ka tounen anlè kò'y, i dan lawazivté. Lawazivté, sé la mère de tout vice. É sé pi gran apa ant lé men di dyab, la main du diable pou pran lé krétyen. Lawazivté. Alò, nou ka wè ke Pyè sé an nonm ki byen plasé pou i ba nou sé konsèy-tala. Piske nou sav, o dépa, Pyè pa té ni pyès sé vèti-tala. Donk, ki mannyè i fè ni tout sé vèti-tala, pou i admenm di ba nou konsèy jòdi jou? Ében, pwen kapital-la, lafwa. I kwè an Jézikri. I aksèpté gras Jézikri. É sé menm ékwasyon-an i ka fè ba nou, en. É sé menm ékwasyon-an. Kwè an Jézikri, kèlkeswa, aksèpté lagras mentnan. Épi, lésé lagras travay andidan'w. Lè ou wè lagras ka travay andidan'w, i ka boulvèsé'w. I ka boulvèsé'w, i ka krazé, i ka pousé asou koté pou pèmèt Lèspri Bondyé rantré, konprann, twouvé plas li. É lè Lèspri de Dyé pasé. Alò, donk, lè nou ka wè pati-tala, Pòl épi Pyè ka mété kò yo ansanm pou di nou, men manmay-la, vini moun-an zòt pou vini an. Mé wi. Sa vé di ke si ou an Jézikri, ou sé an nouvèl kréyasyon. Nouvèl kréyasyon. Nouvèl kréyati, nouvèl kréyasyon. Alò, jòdi jou, mwen tibwen anbarasé. Mwen ka tann sé moun-lan ka di, wè, é adan 40 an, é pli, dan lé zanné ka vini, pli dè 40 % dé jenn kay kité légliz-la. Sé domaj. Lè yo mandé yo fè an konsta, yo ka di wi, sé paskè yo pa ka ba sé jenn-lan lopòtinité di travay, sé paskè nou pa ni lanmou ba yo, sé paskè nou pa ka édé yo an an sans. Mé si ou pa ka wè ke pwoblèm-tala pli lwen, piske si Pyè ka ba nou dé tèl konsèy, mwen kwè prèmyé bagay, ki an jenn, ki an adilt, kèlkeswa moun-lan pou fè, sé jwenn Jézikri. Mé byen si, mé sé an rèlasyon, an rankont épi Jézikri. É man li an liv fòmidab, Roberto Banegas ékri liv-tala, pou lajénès. An rencontre avec le Christ. Sé dé èkspéryans èkstraòdinè dè sa. Mwen menm, mwen pa ni plis bagay moun pou mwen rakonté. Mwen sav mwen rankontré Jézi a laj dè 22 an. É sé mwen sèl ki sav sa Jézi fè ban mwen. É mwen ka pli. Wi. Alò, pou nou pé èt transfòmé, fòk Jézi pirifyé nou di tout péché nou, di tout inikité nou, épi fè di nou dé véritab sèvitè dè Dyé. Absoliman. Alò, kisa ki ka rivé kan lanmò ka frapé nou, silon Pòl, silon 1 Korentyen 15, vèsé 12 a 57, é nou ka wè ke Bib-la ka palé di défè kò di tant-lan. Tant-lan la, sé pa lanmézon, sé kisa? Alò, donk, nou ka raplé nou isi-a, lè Pyè ka ékri lèt-tala la, en, Pyè, mentnan, sav ke inévitableman, lanmò-a ka vini ba'y. Donk, sé kon di siré, i ja ka... Sé an tèstaman. Lanmò-a ja ka fè kinotan ba'y. É nou ka raplé nou ke adan Jan, chapit 21, épi vèsé 18, Jézi té ja di, en, Jézi té ja di ke i ka wè, i ka antrèvwa mannyè i kay mò pa rapò a fwa, pa rapò a lanmou i ka manifesté ba'y. Pyè té ja avèti. Pyè té ja avèti. É raplon-nou ke yo té ja tjébé Pyè, Pyè asou lè wa Éwòd. Yo té ja tjébé, yo té ja mété an prizon sélé pou yo té tjwé'y, en. Mé sé Bondyé wè ke Pyè poko té fini travay ba'y. I voyé zanj li pou té tiré'y la. Mé Pyè té konsyan. Bon, i fè tèstaman'y la. I di ke i kay kité tant-tala. I kay kité, en, lavi-a sou latè-a, en, pi alé a la rankont Jézi. Mé dan le Nouveau Testament, ni anlo moun ki pran déklarasyon-tala pou fè konprann ke Pyè di isi-a ke nanm li kay pati pou alé rankontré Jézi, épi lakò'y kay désann adan latè. Mé Nouveau Testament pa ka palé de limòtalité de lam ki ka pati. Nouveau Testament ka mété lanfaz é nou wè ke Pyè ka soulinyé asou la résurrection de Jésus-Christ. Dakò. Alò, rapidman, nou sav byen ke lè an moun mò, é sé souf-la ki ka, souf-la ka monté vè Bondyé. Ka viré jwenn Bondyé. Sé pa nanm-lan, sé souf-la. Kò-a, matyè-a ka rèsté an tè-a. Wè, ka rèsté an tè-a, atandan la résurrection. Épi nanm-lan, é sé pa menm bagay-la. Non. Alò, sé dé zantité diféran ke lè yo jwenn, yo ka fè an pèsonalité, an èt vivan. Anvan. É sa ou ka pansé di tèks-tala ka di, lam-lan ki péché-a, sé li ki kay mò? La pèsonn. Lam, sé ki vwa, la pèsonn. Moun-lan ki mò a. Sé pèsonn moun-lan. É sé pou sa Pyè ka di, i anvi kité tant-tala, kité kò-tala. La. É nou ka raplé tabènak. Pa oubliyé, votre corps est le temple du Saint-Esprit. Dakò. É annou rapidman, mwen té lé fè an pwen asou 1 Korentyen 15, é nou ka li dé vèsé, nou pé pa li tout, mé nou ka konséyé sé moun-lan di li chapit-tala asou la rézirèksyon, lèspérans, pou montré nou ke sé tèks-tala pa ka palé ke ni an nanm ka échapé, et cetera, de l'immortalité de l'âme. 1 Korentyen 15, alò nou ka li, Ben nou dé ti pasaj andidan'y. Byen, alò, nou ka li, pa ègzanp, o vèsé 50. Frères, ce n'est pas que la chair et le sang ne peuvent hériter le royaume de Dieu et que la corruption n'hérite pas l'incorruptibilité. Voici, je vous dis un mystère. Nous ne mourrons pas tous, mais nous serons changés. En un clin d'œil à la dernière trompette. La trompette sonnera et les morts ressusciteront incorruptibles. Écoutez le mot, hein. Les morts ressusciteront incorruptibles et tous nous serons changés. Il dit, car il faut que ce corps corruptible revête l'incorruptibilité et que ce corps mortel revête l'immortalité. Lorsque le corps corruptible aura revêtu l'incorruptibilité et que le corps mortel aura revêtu l'immortalité, alors s'accomplira la parole écrite. La mort a été engloutie dans la victoire. Ô mort, où est ta victoire ? Ô mort, où est ton aiguillon ? L'aiguillon de la mort, c'est le péché. Et la puissance du péché, c'est la loi. Mais grâce soit rendue, pardon, à Dieu qui nous donne la victoire, Seigneur Jésus-Christ. Alò, Pol di, mentnan, tout moun ki mò, ka ni posibilité à la résurrection. É nou li, heureux, Apocalypse 20, verset 6, heureux et saints ceux qui ont part à la première résurrection. La seconde mort n'a pas de pouvoir sur eux, mais ils reviendront à la vie, ils seront sacrificateurs. É adan 1 Thessaloniciens, bèl pasaj, 4, à partir du verset 16, hein, di, voici maintenant, Pierre dit, l'apôtre Paul ka di nou, voici, maintenant le Seigneur Jésus, à un signal donné, à la voix d'un archange, au son de la trompette de Dieu, descendra du ciel. Les morts en Christ ressusciteront premièrement. Et nous, les vivants, serons changés. Et ensemble, nous allons donc monter à la rencontre du Seigneur dans les airs. Wi, nou ka fini ti kozé-tala asou 2 Pyè 1, vèsé 12 a 15, épi pòté an ti pawòl konklizyon rapidman, piskè nou ka goumen épi tan tout lè, pawòl-la entérésan, i ni anpil bagay pou di, mé la ankò, nou ka wè ki mannyè Bondyé ka palé ba pèp li pou préparé nou pou lé dènyé jou ki ka rivé anlè nou. 2 Pierre 1, ou di vèsé... Wi, é vèsé 12 à 15. Oui. Alors, il dit, voilà pourquoi je prendrai soin de vous rappeler ces choses, bien que vous le sachiez et que vous soyez affermis dans la vérité présente. Et je garde comme un devoir, aussi longtemps que je suis dans cette tente, c'est-à-dire dans ce corps, de vous tenir en éveil par des avertissements, car je sais que je la quitterai subitement et que notre Seigneur Jésus-Christ me l'a fait connaître, mais j'aurai soin qu'après mon départ, vous puissiez toujours vous souvenir de ces choses. Wi, sa sé pawòl ankourajman. Pawòl ankourajman. Ankourajman. Tèstaman an sèvitè Jézikri. É tou sa ka révélé nou ke fòk nou préparé é èt paré pou lè Jézi ka viré épi twouvé nou dan lé kondisyon nésésè pou nou pé viv létènité épi. Mé wi. Ki konsèy ou ka kité ba lé téléspektatè apré avwa nou wè tout sé soutèm-tala, an sijè enpòtan, mannyè Pyè ka mandé nou di vini an bon krétyen, né de nouvo, épi pwogrésé de la foi au départ, pasé lé diféran vèti pou nou pé sa akonpli misyon nou épi parèt douvan Bondyé konvènablèman. Mwen lé di tout moun pa rézisté a lapèl Bondyé. Lè Bondyé aplé, réponn a lapèl. Ka Bondyé-a ki ka aplé a, sé li ki ka ba'w lé mwayen pou réyalizé. Si i aplé Pyè, i ba'y lé mwayen. É si Pyè, mentnan, parmi les élus, compté au nombre des élus, Bondyé pa kay néglijé nou. Mwen ka envité tout moun a risivwè pawòl Bondyé andidan tè yo, andidan tjè yo kòm an téwo fètil, épi lésé pawòl-la transfòmé yo. Mèsi Gratian, nou ka pansé nou kay risivwè'w byento anlè menm plato-a. Nou ka rimèsyé lé téléspektatè. Nou ka di tout moun bon kouraj, tjenbé fò, Jézi ka viré. Annou priyé ansanm. Papa Dyé, nou ka rimèsyé'w pou lokazyon ou ka ba nou di ouvè Bib-la. Pandan ke nou ni lalibèté di li, di étidié, di alé légliz, kité nou viv an lavi ki ka réprézanté'w. Kité Lésentèspri antré andidan tjè nou é transfòmé lavi tout moun, é ke tout ich ou, menm sa ki lòt koté-a, vini andidan sèl bèjèri-a ou ni an. Épi lè Jézi kay viré, nou tout kay sové an wayòm li. Sé priyè mwen an non Jézi. Amèn. Alélouya. Amèn. Mèsi.